Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. 211. Adapun membaca doa, maka yaitu apabila selesai daripada sembahyang fardu itu, maka yaitu dikatanya, "Allahumma salli ala sayyidina, ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim." Artinya, "Hai Tuhanku, beri rahmat olehmu atas penghulu kami, Nabi Muhammad, dan di atas keluarganya, dan sejahtera akan olehmu." Ya. Jadi, doa setelah sembahyang fardu. Ha, setiap sembahyang fardu na baca wirid. Wirid nah. Ha, phôn lhèe, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim." Ha. Lheueh nyan tamah lom, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram." Ya, dah mah. Nyang biasa na takheun inoe kan? Ha, kan biasa takheun. Artinya, "Hai Tuhanku, Engkaulah sejahtera dan daripada-Mu sejahtera dan kepada-Mu kembali sejahtera. Maka hidupkan oleh-Mu akan kami, hai Tuhanku, dengan sejahtera. Dan masukkan oleh-Mu akan kami dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan maha tinggi Engkau yang mempunyai kebesaran." Dan kemuliaan inilah disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin, akan dibaca kemudian daripada sembahyang fardu subuh itu akan puji-pujian yang masyhur yang kemudian daripada sembahyang fardu, yaitu Peue takheun, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ha. Hingga akhir yang hamba sebutkan akan dia di dalam kitab Hidayatus Salikin, kemudian maka memulai akan doanya itu dengan yang dimulai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi, taulang tameunoe lom. Lheueh seumayang fardu baca Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ha, kemudian dah baca lom Allahumma antas salam, ya Allah, Droeneuh nyang sejahtera, salam, salam selamat, dan daripada Allah Taala keselamatan dan kembali selamat kepada Allah. Ha, ya Allah, neupeuudép kamoe deungon keuseulamatan, neupeutamong kamoe syeuruga Darussalam, nanggroe seulamat. Darussalam nyan nanggroe nyang seujahteura, nanggroe nyang seulamat. Ha, tamohon bak Allah. Tabarakta wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allah Taala Maha Suci, Allah Taala Maha Hebat, dan Allah Taala Maha Mulia. Nyan kureueng leubeh asoe doa nyang tanyoe baca tanyoe. Kemudian menurut Imam Ghazali, Ya, menurut Imam Ghazali, tabaca lom, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nah, nyan geukheun deungon istighfar. Kemudian, taleueng jaroe tabaca doa. Ha, tamulai doa lagée doa nyang geumulai lé Nabi, yaitu taleueng jaroe, "Subhana rabbikal a'lal wahhab, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Artinya, Maha Suci Tuhanku yang Maha Tinggi, yang terlebih tinggi, yang amat memberi akan hamba-Nya, tiada Tuhan hanya Allah Taala, yang siang dan malam, siang tiada sekutu bagi-Nya, dan bagi-Nya kerajaan dan akan Dia, dan bagi-Nya segala puji. Inilah yang menghidupkan dan yang mematikan, dan yaitu yang hidup, yang tiada meninggal, yang tiada mati. Dan tangan kudrah-Nya jadi sekalian kebaikan itu, dan yaitu yang kuasa atas berbuat sesuatu. Nyan asoe doa nyan. Kita terjemahkan ngon bahasa geutanyoe, Allah Taala Maha Suci, Allah Taala Maha Tinggi, yang Maha Memberi. Jadi Allah Taala nyang bri berbagai macam, nyang jok nafah mandum-mandum, nyang jok rezeki Allah, Allah Taala. Hana Tuhan kecuali Allah Taala. Sendirinya Allah Taala, hana syarikat baginya Allah. Bak Allah Taala kerajaan, Allah Taala kepujian. Allah Taala nyang peuudeb, Allah Taala nyang peumaté. Dan Allah Taala pun udeb hana pernah maté-maté. Ha, Allah Taala Maha Hidup, tidak pernah mati. Biyadihil khair, pada kekuasaan Allah Taala itu kebaikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, Allah Taala Maha Kuasa segala-galanya. Ha, nyan taucapkan watée tamulai phon doa. Teuma tanyoe biasa hana meunan. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ha, teuma nyan na riwayat-riwayat nyang laén lom. Nyoe jeuet tatamah ho. La ilaha illallah ahlul ni'mati wal fadli was sana'i. Al-hasanul la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Artinya, tiada Tuhan, hanya Allah Taala ahlul nikmat dan kelebihan dan sana dan baik. Tiada Tuhan, hanya Allah Taala yang tiada di penyan, yang tiada, dan tiada kami sembah melainkan kepada Allah Taala. Ha, dan padahal tulus ikhlas baginya agama, tulus ikhlas baginya agama Islam. Dan jikalau benci sekalian orang-orang kafir sekalipun, kemudian maka dibaca akan segala doa yang dibaca kemudian daripada sunat subuh, ha, yang dahulu itu. Ha, nyan berarti saat nyoe kan bak seumayang suboh kan. Tabaca doa meunoe geukhusus ilée bak seumayang suboh. Karena bak seumayang suboh nyan boleh istighfar. Phon istighfar, kemudian baca doa saat nyoe. Ha, kemudian doa nyang saat nyoe tabaca lom. La ilaha illallah, ahlun nikmat, Allah Taala adalah po nikmat, po karunia, Allah Taala po segala pujian, po kebaikan, kepujian nyang gét-gét. Tiada Tuhan kecuali Allah, hana kamoe sembah kecuali kepada Allah Taala, mukhlishina lahuddin, tulus ikhlas karena agama Allah, walaupun dibenci lé ureuëng-ureuëng kafir. Ya, asoe doa. Ha, tetap dia menyembah Allah Taala walaupun awak kafir hana galak. Ha, keuramé ureuëng hana galak tasembah Allah. Ha, kadang-kadang sabe keudroe-droe teuh hana galak jak beuet. Gob jak beuet, hana galak ureuëng jak beuet. Oh, ureuëng agama Islam, terutama agama kafir nyan kan desya raya-raya that nyan. Hanya murtad. Iya. Hanya murtad, hanya peue raya cit ka murtad, ka keluar agama Islam. Nyan sebenarnya jih lah agama Islam nyan, meunyoe hakim nyoe hukum geujalankan hukum Islam, jeuet keu takue ureuëng nyang meninggalkan agama. Hanjeuet tamong agama kafir. Nyang tamong agama kafir murtad dan wajéb keu takue. Tapi hana wajéb geutanyoe, wajéb keu hakim. Ha, maka jih, han geubi lah agama meninggalkan. Jadi, asoe doa tersebut nyang kebanyakan jih tabaca bak watée suboh. Dan tatamah lom, ya, tatamah lom nyoe bak watée suboh cit. Nyang le-le geupeugah nyoe bak watée suboh lé, tu na watée-watée laén lom. Yaitu subhana rabbiyal a'la al-wahhab, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian dibaca, "Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya." Tiada tiga kali. Ya, baca nyan lhée ke. Nyan lagée meunoe cit makna jih. Hana Tuhan kecuali Allah Taala, hana syarikat kepada Allah. Allah Taala memiliki segala-galanya, Allah Taala memiliki puji, dan Allah Taala kuasa terhadap sesuatu. Raditu billah, lôn ridha kepada Allah Taala Tuhan, dan lôn ridha agama Islam sebagai agama, dan lôn ridha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai nabi. Ha. Tanyoe taakui, taridha kepada Allah Taala Tuhan, taakui Nabi Muhammad adalah nabi, ha, dan agama Islam adalah agama geutanyoe. Nyan lhée goe tabaca. Ha. Panyang memang. Tamah lom, Allahumma fatirus samawati wal ardi, alimul ghaibi wasyahadah, Rabbi kulla syai' wa malikihi, asyhadu an la ilaha illa anta, a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa syirkihi. Artinya, hai Tuhanku, menjadikan tujuh petala langit dan bumi, yang mengetahui akan yang gaib-gaib dan yang hadir-hadir. Ha, hai Tuhan sekalian sesuatu dan memiliki akan dia, naik saksi aku bahwasanya tiada Tuhan, hanya Engkau dan aku meminta peliharakan dengan Dikau daripada kejahatan diriku dan daripada kejahatan syaitan dan kejahatan syiriknya. Kejahatan syiriknya syaitan. Nyan doa tabaca. Tameulindong bak Allah Taala, Allah Taala nyang peugét langét dan bumoe. Allah Taala nyang teupeue nyang gaéb dan nyang nampak. Jadi mandum teupeue lé Allah Taala. Lam laôt itam, sidom itam, lam batée itam, mandum teupeue lé Allah. Nyang gaéb adapun nyang nampak. Nyang nampak apa tu? Nyang deudeuh tu tanyoe. Allah Taala Maha Mengetahui, Maha Melihat. Tameulakée, ya Allah, ya Rabbi, Droeneuh po segala-galanya. Lôn bersaksi tiada Tuhan kecuali Droeneuh, ya Allah, lôn meulindong daripada keburukan droe keu lôn. Tanyoe lé phon talakée droe teuh. Bék roh tapeubuet brok droe teuh. Nah, pakon roh tapeubuet brok? Kana droe teuh. Bék peusalah-peusalah gob ilée. Kana hawa droe teuh. Ha, pakon hana tatem seudeukah, kana kriet droe teuh. Nyang meunan kan? Lalu dia buka buman meulasa, nyoe seudeukah keu aneuk yatim, ka seudeukah keu aneuk yatim lom. Ha. Ka seudeukah keu soe lom teuh, keu fakir miskin ka lom, ka jakeuet lom, ka jakeuet lom. Nyan hana salah ureueng bi peuman, salah droe teuh kriet. Ha. Angkeu nyan, berarti lam doa mantong ka geupeurintahkan tameulindong daripada keuburukan droe keudroe lé. Ji droe keudroe lé, kon brok syaitan ilée, syaitan tu laén lom. Meunyoe droe teuh ka brok, baru ijak syaitan. Hai, sabab syaitan ijak ji bak-bak nyang jijak, nyang jijak. Ji usaha ji jijak. Lôn meulindong kepada Droeneuh, ya Allah Taala, daripada keburukan droe keudroe keu lôn, ya Allah. Dan daripada keburukan syaitan dan syiriknya syaitan. Ya, rupa jih, syaitan juga bekerja untuk peubrok-peubrok tanyoe. Ibarat syaitan ijak sabe bak tanyoe lagée lalat jak bak kurab. Ha, meunan keuh lalat deueng bak kurab ramé-ramé inan, ipakat ngon-ngon di hai piôh-piôh, ho nyang taplueng ijak sabe-sabe. Ha, nyan meunan keuh syaitan igoda manusia ijak, igoda-igoda sabe-sabe, lagée lalat ataupun krimo bak punggong leumo ka. Hai piôh-piôh, hai mintu-intu. Nyan adalah syaitan. Jadi, tameulindong bak Allah Taala daripada keburukan ata nyan mandum. Nyan soe doa. Tabaca lom, "Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali." Artinya, hai Tuhanku, bahwasanya aku memohonkan akan Dikau maaf dan akibat di dalam agamaku, dan di dalam duniaku, dan di dalam ahliku, dan di dalam hartaku. Tameulakée bak Allah Taala beugeupeumaáh. Beugeupeumaáh lé Allah dan beugeupeu afiah. Afiah nyan keubaikan lé Allah Taala nyang peurtama bak agama lé. Agama geutanyoe beugét, bék roh tatinggalkan agama, beuseulamat iman, kan? Tameulakée beugét bak agama geutanyoe. Afiah. Kemudian wa dunyaya, keuneuk agama mantong geuyue lakée bak Allah Taala, geuyue lakée dunia beugét cit. Bék di donya nyoe tapeusakét até gob, bék di donya nyoe tapajoh ata gob, tapajoh ata hareuem, tapajoh riba kan. Tapeungeut gob man. Ha, tapeungeut gob. Ha, segala-galanya lah tameulakée bak Allah Taala beugét duniawi beugét. Ha, karena meunyoe hana gét duniawi, akhirat dah hana gét cit. Hai donya inoe gadoh jieb ié mabök keudroe geuh, ka hana gét i donya. Ha, hai hana akai, meunan hana gét. Hana akai, hana gét. Maka di akhirat hana gét cit. I donya gadoh pajoh riba, ata gob geucok dum, riba ka ata gob. Ha, maka di akhirat juga hana gét cit. Jadi donya beugét, akhirat beugét. Akhirat beugét, donya beugét. Wa ahli, dan bék nyan mantong beugét keuluwarga, beugét keurabat-keurabat geutanyoe. Ha, bék durhaka ngon keuluwarga, ha, wa ahli. Wa mali, dan harta juga beugét. Ha, bék tajok harta bak nyang geupeuhareuem lé Allah, tajok harta bak jalan Allah, nyan beugét harta. Dan harta nyoe beuhaleue. Ha, kon harta-harta syubhat dum tapeungeut-peungeut gob man. Nyan tameulakée. Leubeh gét bék na harta daripada harta hareuem. Mi hana harta, i donya tok salah, masalah teuh. Hana harta, i donya tok deuk teuh. Gob ibloe bajée barô tanyoe, hana bajée barô, gob ibloe si mam gang tanyoe. Ah, tapreh gob bih teuh. Hai meutabloe pih. Man keupeue man, ladôm ureueng geubloe leumo sidroe geupajoh uju sidroe inan, tatagom lé ucok, tan yatim pajoh meutum. Ah, hana gét, walaupun le that harta donya hana gét karena ata hareuem. Jadi tameulakée, ya Allah, beugét keuluwarga, beugét harta. Ha, meunyoe harta ka gét, laén-laén ka gét tu. Ha, meunyoe tapajoh harta hareuem tu, buet-buet hareuem. Ha, tapajoh harta cue nyan buet-buet tu, tu cum-cum lom. Jadi, tameulakée bak Allah Taala beupeulindong daripada keuburukan-keuburukan harta. Walaupun harta beugét, beugét harta nyan. اللهم استر عورتي وآمن روعاتي وأقل عثرتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بك أن يغتال من تحتي. Artinya, hai Tuhanku, tutupi olehmu akan auratku, auratku nyan aibku. Aib. Aurat nyan sesuatu nyang geutanyoe malée, aib kheun. Ya Allah, neutôb aib lôn. Meunyoe na keuburukan lôn, bék beudeuh bak gob, bah lôn taubat laju, ya Allah. Ha, maka jih tanyoe hana buka-buka aib gob. Buka aib gob, teubuka aib droe teuh. Jadi beugieng teuk gob na peubuet salah pulan, ka taceurita meusaboh dunia. Ha, nyan taceurita keuburukan gob, gob ka itaubat, nyan singoh meuwoe bak droe teuh. Dumpeue brok jeuet. Keutika geutanyoe tateupeue brok gob, geuyue tôb. Bahkan geutanyoe harôh tatôb brok droe teuh. Harôh tatôb aurat dan meulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, neutôb keuburukan lôn." Bék iteupeue lé gob. Taubat laju, bék iteupeue lé gob. Nyan. Dan wa aminin, wa amin, dan amin peue kan? Dan aminkan olehmu akan, amankan olehmu akan kataku, keutakutanku, ha, bék yo-yo lé, bék keutakutan. Takot, takot dunia nyoe, takot susah dunia nyan bék. Ha, meunyoe takot-takot muprang, ka hana muprang lé lewat nyoe. Ha, takot-takot peue laén lah. Takot hana meurumpok harta dunia, takot hana meurumpok bahagian dunia, nyan beubék takot laju, hana meurumpok ka keutan jih. Nyan, tatijak meunan sigoe-goe, hana ibi BLT, bah meunan keudeh. Ha, meunoe, hana ibi BLT, talakée sigoe treuk, ceu ibi. Oh, hana ibi lé, ka keuh taiem droe teuh. Ha, hana raseuki berarti. Ha, jameun hana ibi BLT, hana deuk kau. Uroe nyoe bang ka ibi BLT sang hana ibi sigoe ka deuk teuh. Nah. Keu nyan. Jameun na goe istilah jih. Hana ibi ata nyan tanyoe hana deuk dicit. Uroe nyoe bang ka hana ibi sang-sang ka deuk teuh that. Sehingga ka beungéh teuh. Ladôm nyang hana hak jak cok-cok. Ya. Wajéb bayeue ata gob. Jok lôn keu desa nanti, jok lôn keu ureueng gasien. Hai ureueng tem taubat, ureueng tem taubat keu nyan kan? Hai meuteuk lé geucok ata gob. Geutem taubat keu nyan, geujok keu po lom, geujok keu desa, keu desa nyan, jok keu ureueng gasien lom, tai bagi-bagi lom. Nah. Ureueng jok dah. Ka nyoe pertanyaan tanyoe hana hak. Pertanyaan nyoe hana hak. Ureueng hana hak keunong ata nyan, beutôi hana hak peue keunong seumbako nyoe jih kan. Ka cok ka ibi beutôi. Nyan hana hak. Ha, meunyoe hana hak, wajéb jok pulang. Watèe nyan tu, watèe tajok pulang tu, ho nyang mé lé desa jok keu ureueng gasien lom. Kiban hana hak dongkung tu thép, thép makanan thép, thép bajok mah. Bèk tatueng ya. Kon bèk tatueng. Bèk salah, bèk sikhan-khan jih, ka sikhan-khan geudeungoe. Kon bèk tatueng masalah jih meusti hana ijok ata gob. Empat doa nyang ka lheueh tanyoe baca. Ya Allah, neupeujiôh daripada keutakutan-keutakutan nyang model-model meunan. Bang ka hana ijok ka susah teuh nyan nyang bèk. Bah hana ijok, bang ka ijok meusti tacok haleue tanyoe na jatah. Ha, meunyoe hana jatah, han jeuet cok, tanyoe payah jok pulang ata gob. Ha, kon bèk tacok, nyoe ka salah muphom lom. Ha, nyan ureueng mampu nyoe. Ha? Ureueng mampu bèk cok cit. Ha, meunyoe ureueng hana mampu, meusti na hak droe geuh, hai ka ijok tacok. Ka ijok tacok, pahan tacok, man nyan pih péng rakyat cit kan. Nyan kan péng rakyat cit nyan dari pajak rakyat tu, ijok rakyat lom tanyoe kan. Ijok nyang hana-hana mampu. Nyang boh pajak ureueng-ureueng mampu. Nah, tanyoe ka mampu, hana mampu, na hak teuh inan. Meunyoe sigoe-goe hana keunong ata nyan, nyan lagèe doa meunoe geupeugah, bèk yö daripada keutakutan-keutakutan duniawi. Tanyoe yö teuh. Yö teuh sang hana teupeue pajoh. Ha, nyang keu nyan nyang bèk yö. Nyang keu lagèe nyoe cit. Watèe ibi nyan hana leubeh that cit. Ha. Dan ampuni olehmu akan dosaku. Tameulakèe bak Allah Taala neupeuampôn dosa. Ha, nyan doa nyoe. Ampôn dosa nyang peureulèe that. Karena meunyoe hana ampôn dosa, nyan hana tatuho jak laén. Nyan khusus lam neuraka teuh. Ci tabayang inoe kan. Neuraka nyang geupeugét i donya mantong. Ngon apui donya geupeugét. Tutong lagée tutong keudè nyan apui neuraka. Keumudian lam neuraka nyan na uleue, uleue kobra i donya mantong. Geutamong geutanyoe mantong dua uroe keunan, itaduek. Ha, geutamong tanyoe mantong dua uroe mantong, kan apui akhirat, kan apui akhirat. Apui donya ka tutong inan, ka iboh minyeuk meuseu ka tutong. Ha, lheueh nyan i dalam jih na peue kheun, na algojo, ipoh tanyoe ngon kayée mantong, ka ipoh ngon cambuk nyan. Keumudian i dalam jih na uleue, na kala, na limpeuen, limpeuen donya mandum man. Ha, tatamong teuk keunan u dalam nyan, bék ata akhirat tadi taneuk peugah. Ha, nyan meunyoe na dosa jatah tanyoe tamong keunan. Ha, meusiuroe mantong inoe, ék tatheun. Ha. Nyan ureuëng mantong tutong ideh di Aceh Timu nyan, tutong keubakaran minyeuk, habéh itam saboh badan. Nyan ureuëng tutong-tutong lom daeu. Nyan kon siuroe tutong, nyan sidetik akai tutong. Sigoe hum apui. Ya, maka jih tameulakée bak Allah Taala, nyang peunteng that beupeuamphon dosa. Ya. Bék teuk watée tajok doa mita raseuki, nyan bagah-bagah cok. Mudah raseuki, beuleu péng, nyan bagah-bagah cok. Watée tajok doa amphon dosa, alah amphon dosa. Alah amphon dosa, geupike kiban. Meunyoe na dosa meubacut mantong, meuben nukut mantong, nyan berarti geutanyoe jatah tamong neuraka. Nyan padub ribée thon hana tadum. Ha, nyang keu nyan nyang peureulée neupeuamphon dosaku. Beugleh dosa uroe akhirat. Meusiminét hai taduek inan, bék takheun siuroe. Apalagi apui akhirat. Dan pelihara olehmu akan aku menyampeue daripada hidupku dan daripada hadapanku, bukan hidupku, hadapanku dan daripada belakangku. Tameulindong geutanyoe, boh ikeue, boh likot, beugét mandum-mandum. Bék na sesuatu yang menyakiti geutanyoe, bék na sesuatu yang membawa geutanyoe dalam dosa-dosa. Ha, tameulakée bak Allah Taala. Boh ikeue, boh likot. Nah, hanya ikeue likot nyoe bak peugah mata ikeue likot. Mandum-mandum ju. Ha, di teumpat tanyoe duek, bék na ureuëng nyang peukaco tanyoe. Di teumpat geutanyoe dong meunan cit. Meunyoe kheun lam doa, di hadapan dan di belakang. Maksud di belakang dan di hadapan bak teumpat tanyoe. Nah. Dan daripada kanan dan daripada kiri, ka leungkap mandum. Depan, belakang, kanan dan kiri. Mandum-mandum di seukeuliléng tanyoe. Bék na nyang ganggu geutanyoe, bék na nyang ganggu agama geutanyoe, bék na nyang peudosa-peudosa geutanyoe. Gara-gara geuhnyan, kadang tanyoe peubuet dosa kan. Ha, hana peubuet, hana mangat kadang geuhnyan. Ha, bék na. Bang geuduek geutanyoe nyan ka geupeugah keu gob, ka taneuk wai hana mangat, talakée idin hana mangat. Ha, bék meurumpok aju ngon ureuëng nyan paih meunan. Meunyoe meurumpok, meurumpok nyang gét-gét mantong. Ha, ka keuh buet tapeulara droe teuh, lheueh tameudoa buet tapeulara. Bék lheueh tameudoa teuh tajak bak nyan lom. Pan ayat kheun keu gob dak mita tanyoe ngon. Ha, tamita desya tanyoe. Ha, beujiôh daripada ureuëng-ureuëng nyang model meunan ngon tanyoe beujiôh. Kon beujiôh ureuëng nyan, ureuëng nyan beumubah. Até geuduek ngon tanyoe bék lé jak peugah-peugah nyang brok-brok. Ha. Di depan, belakang, kiri dan kanan. Ha, mandum-mandum mati. Dan daripada atasku dan daripada bawahku. Ha, rupa jih atas bawah, mandum-mandum mati. Dan aku minta pelihara akan di kau bahwa aku kedatangan bala dan bahaya daripada bawahku. Nyan, bék meurumpok bahaya bala daripada bawahku. Anggun daripada tanyoe. Beujiôh bala. Ha, na beujiôh bala, bék na bala-bala lé awai. Ha, tameudoa, tanyoe tugaih meudoa, masalah peujiôh untuk Allah Taala kan. Tanyoe tugaih meudoa, meudoa, meudoa. Enteuk hadapi keunong bala cit. Walaupun keunong bala enteuk, tanyoe ék tasaba. Meunyoe hana tameudoa, watée keunong bala, han ék saba. Talakée beujiôh bala, beujiôh bala, beujiôh bala. Keunong cit bala. Walaupun keunong bala, ék tasaba. Na pahala saba, ka meutamah lom pahala. Jadi keunong bala geutanyoe kon bala seubeuna jih, meurumpok pahala. Ha, bak lahé ka daeu bala kabeh, ya. Kabeh meusti ka teujadi musibah. Tetapi seubeuna jih untuk geupeuék deurajat tanyoe lé Allah. Geugadôh péng tu. Ék tasaba, bang ék tasaba berarti peuék deurajat lé Allah. Tapi keu lé nyoe, bak gadôh péng nyan peue lé nyoe? Ha, ka hana sayang lé kon. Rupa jih bang ék tasaba geuangkat deurajat lé Allah. Ha, oh, meuseu hana geujok bala lé Allah Taala, beutôi-beutôi hana geujok bala, kali tameudoa. Tasyukur nikmat, nyan pih geupeuék deurajat. Ha, jadi mandum-mandum nyoe na jatah meunyoe taneuk peugét droe teuh. Ureuëng nyang keunong bala na jatah geupeugét droe geuh geusaba, akan diék eunteuk deurajat. Ureuëng nyang hana keunong bala, ureuëng nyang keunong nikmat, nyan na jatah untuk ék deurajat deungon bersyukur kepada Allah. Ha, meunoe ka lheueh meunoe. Meunoe bak harta ka lheueh tameulakée akibat, inoe bak bala inoe. Ha. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ha, bagah-bagah that baca. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ha, panyang doa. Artinya, hai Tuhanku, Engkaulah Tuhanku yang tiada Tuhan, hanya Engkaulah, hanya Engkau. Dan Engkaulah yang menjadikan akan aku. Ha, tameungaku keudroe teuh bak Allah. Ya Allah, Droeneuh Tuhan lôn. Ya Allah, Droeneuh nyang cipta. Ha, nyang cipta lôn. Nyoe lagée-lagée nyoe, nyoe Allah Taala peugét mandum. Ha, kadang-kadang pi geujok seunang, nyan Allah Taala peugét cit, geujok sehat, Allah Taala peugét, geujok sakét, Allah Taala peugét cit. Ha. Lalu geujok sakét pepeng-pepeng laju. Geupike soe jok nyan. Ha, nyan meunyoe teuingat teuh Allah Taala jok, ka keuh taiem droe teuh. Ha, bék birah-birah. Birah. Padahai dak geumeuratéb mantong lagée geuhafai nyan, tak le ka pahala keudroe kan? Keu nyan. Hai meunyoe hana geupeugah nyang kon-kon, hana peue cit dah. Bék geupeugah han treuk kiban lé sakét ku sabe, nyan barô siuroe kan. Kiban lé nyang puléh-puléh, kiban lé nyoe, kiban lé nyoe, le that kiban-kiban nyan ka brat-brat that jeuet. Ma meunyoe sakét, meunan-meunan mantong nyan ka jeuet nah. Ha. Meunyoe ék geumeuseulaweuet keudroe geuh, leubeh teunang geuh. Kiban meunoe, Allah Taala nyang cipta geutanyoe geupeugah, Allah Taala nyang peulara, nyang cipta geutanyoe. Tiada Tuhan, hanya Engkau Tuhan, Engkau yang menjadikan akan aku, dan aku hamba-Mu, dan aku yang mempunyai akan, yang menyempurnakan atas cita-cita-Mu. Ha, geutanyoe nyang ingin tapeukheun, tapeululôh peue nyang geuyue lé Allah. Ha, geutanyoe nyang ingin tapeululôh tageuyue lé Allah. Peue mantong geuyue lé Allah, tanyoe tatem. Dan bercita-cita akan, bercita-cita-Mu akan barang yang kuasa aku. Ya? Janji-Mu. Oh, ka cita-cita, janji-Mu. Geutanyoe nyang menyempurnakan janji Allah. Ha, meuseu geuyue lé Allah Taala ibadat. Geutanyoe nyang ibadat kepada Allah. Geutanyoe nyang mengabdi kepada Allah. Dan perjanjian-Mu akan barang sekuasaku. Tanyoe tapeukheun tatunaikan janji Allah Taala ubé ék tatunaikan. Karena meunyoe perbuatan ibadat ubé ék peubuet, tapi meunyoe perbuatan maksiat peugadôh mandum. Ha, meunyoe ibadat ubé ék peubuet. Nyoe kan geutuléh lam Quran, lam kitab kan kalimong ôn ka doa. Nyoe ubé na ék tapeubuet, ubé na ka jeuet. Meunyoe perbuatan ibadat, nyoe ubé ék tapeubuet. Tapi meunyoe perbuatan maksiat, meubacut bék peubuet. Nah, peugadôh. Seumayang wajéb, wajéb peubuet, karena meunyoe hana seumayang wajéb, enteuk jeuet keu maksiat. Ha, meunyoe nyang tanyoe kheun meunoe, "Ya Allah, lôn peubuet nyoe ubé sanggob lôn," ya ubé sanggob lôn nyan buet-buet sunat nyan. Ha, meunyoe buet wajéb nyan ka ubé sanggob, nyoe harus sanggob. Wajéb sanggob kheun. Sabab nyang hana sanggob tu jeuet keu maksiat, jeuet keu hareuem. Dan nikmat-Mu atasku, dan mengaku dengan dosaku, maka ampunilah oleh-Mu bagiku, karena bahwasanya tiada yang mempunyai akan segala dosa melainkan akan Engkau, melainkan yang mempunyai dosa kecuali Engkau Allah Taala. Ya, tameungaku, "Ya Allah, lôn nyoe le dosa." Lôn keuh, lôn lakée amphon bak Droeneuh dan hana nyang amphon dosa keucuali Droeneuh, ya Allah. Nyan. اللهم عافني في بدني وعافني في سمعي وعافني في بصري. لا إله إلا أنت. Allahumma, hai Tuhanku, sembuhkanlah akan aku di dalam badanku, ya, peupuléh segala penyakit, dan sembuhkan olehmu akan aku di dalam pendengaranku, dan sembuhkan olehmu akanku di dalam penglihatanku. Ha, hana Tuhan kecuali Allah Taala. Tiada Tuhan yang mempunyai, yang patut disembah, yang sebenarnya hanya Engkau, ha, dan ulangi akan doa ini tiga kali ataupun lebih. Ha, nyan hana meucéh lé-lé seumayang ri teungoh taduek-duek jit. اللهم عافي في بدني, beupuléh sakét. وعافني في سمعي, beupuléh, beusembuh penyakit di dalam pendengaran. وعافني في بصري, ya, beupuléh penyakit pada penglihatan. Nyan kon penyakit lahé tu, ha, penyakit batin nyan. Beupuléh penyakit bak badan. Peue tapike kurab? Kon kurab. Kurab nyang batin. Até beugleh. Ha. Hai badan jeuet cit, hai badan beuseuhat, beu taibadat kan? Badan beuseuhat, beu taibadat. Kon seumata-mata doa keu badan tok, doa maksud jih keu tuboh geutanyoe bék roh peubuet maksiat. Ya Allah, neupeupuléh peunyakét nyang na bak badan lôn, bak batén lôn, Tuhan. Keumudian, neupeupuléh peunyakét nyang na bak pinyueng lôn, peundeungaran lôn. Ha, bak pinyueng. Bék tadeungoe nyang hana-hana gét. Ha, kon pinyueng tu peue ka meutungkiek. Kon pinyueng meutungkiek nyan nyang maksud, hai nyan nyoe cit. Kon nyan tok. Pinyueng geutanyoe kadang tadeungoe upat gob, nyan beupuléh, beupeuamphon lé Allah. Pinyueng geutanyoe kadang teuk peue, tadeungoe fitnah-fitnah, tadeungoe, tadeungoe-deungoe. Keumudian na tadeungoe aéb-aéb gob kan. Nyan saya meunyoe tadeungoe aéb gob nyan payah taplueng, bék tadeungoe. Meunyoe bai peugah-peugah gob, ka tateupeue, ka tateupeue aéb gob, nyan paih tawéh laju, bék tateupeue lé mubacut. Meunyoe tateupeue, tanyoe ka brôk até teuh. Tanyoe kan tapike kan bak peugah-peugah mantong, nyang penting bék tapeugah keu gob, gob bah peugah keudeh. Pane na, bak deungoe pih nyan tanda mangat nyan, mangat tanda jih. Tanda hana gob mangat. Cit meunan geuyue, kiban cara tawéh teuseurah tanyoe, peue tanyoe takira tameulaté-laté keudroe teuh bék deuh tadeungoe geuh nyan. Hana peugah pih. Nyan lam moto gob-gob hana peugah. Tapi moto gob, ureueng po moto peugah-peugah gob. Kiban lalakée treun. Angkeu meunyoe memang tadeungoe-deungoe ata gob keu astagfirullah tanyoe. Dan ata nyan beubagah tuwoe teuh aju. Cara beubagah tuwoe, beureutam zikir laén ngon bagah tuwoe nyan. Ji meunyoe ka sibuk ngon puléng ka tuwoe tawai. Nyoe beutuwoe tadi, beutuwoe peue kai peubuet brok lé gob, beutuwoe-tuwoe teuh tanyoe bék taingat, ata droe teuh beutaingat. Tanyoe keubanyakan le taingat ata gob ngon ata droe teuh. Gadoh taingat ata gob, meunyoe gob kana moto, ka taingat keu moto gob. Na gob kana Honda, taingat keu Honda gob. Gob ka brok nyoe, taingat keu brok gob. Sabe-sabe keu ata gob, keu ata gob, nyang hana-hana gob sabe. Droe teuh, brok-brok droe teuh hana taingat meusikrek. Padahai gob meunyoe brok gob, keu desya gob, tamong neuraka gob takira. Ma meunyoe brok droe teuh walaupun ubé ôk kan desya droe teuh, tamong neuraka droe teuh, nyan hana taingat. Nyang keu nyan, tanyoe meunyoe ék tapeusiblah bak teumpat-teumpat nyang le-le ureueng kheun keu gob, nyan tanyoe na pahala leubeh. Meuseu taduek lam meuseujid sabe, pane na soe kheun keu gob. Nyan tanyoe hana that le pahala leubeh daripada ureueng ék sang theun nyang jih. Tanyoe udeb na nyang jak u blang, na nyang jak u glé, na nyang duek di gampông. Pokok jih macam-macam lah udeb, na nyang ngon-ngon teuh. Ka hana lam meuseujid 24 jeuem. Ha. Nyan meunyoe ék geutheun hana geukheun keu gob, hana geudeungoe brok gob, nyan pahala jih leubeh that nyan. Ma meuseu taduek lam dayah teuh, cit hana kheun-kheun keu gob meusigoe, teungoh tasulok meusigoe. Cit hana kheun-kheun keu gob. Nyan cit ka ék tatheun. Nyan hana pahala di segi tapeusiblah droe teuh, ka meusiblah mandum. Ha. Nyan meunyoe lam gampông teuh ék tatheun lagèe nyan, nyan ka seulamat tanyoe. Cukôp le pahala. Gob teungoh brok, tanyoe hana tatem ikot nyang brok-brok nyan. Kadang na cit Teungku geukheun curhat-curhat tentang keluarga droe, ya. Kan karena deungoe nyang tiba cara jih. Nyan kadang-kadang mencari nasihat. Geutanyoe seubeuna jih han jeuet peugah nyang pribadi keu ureuëng keucuali ureuëng nyan geutem bi nasihat dan geutem jaga rahsia. Nyan jeuet. Jeuet peugah masalah droe teuh bak gob, teutapi beu-ék geujaga rahsia dan beu geutem nasihat. Meunyoe watée tapeugah bak ureuëng nyan kon geujaga geujak seubarkan bak gob, ataupun meunyoe tapeugah bak ureuëng nyan, kon geunasihat meutamah geupeukheun, geupeupaké tanyoe lom, nyan hareuem peugah bak ureuëng nyan. Tanyoe meukaji meunyoe na ureuëng meungadu-meungadu bak tanyoe, tanyoe tajaga droe teuh. Nyang peurtama tajaga rahsia geuhnyan, nyang keudua geutanyoe meunyoe ék tabi solusi, tabi solusi nasihat. Meunyoe hana ék tabi solusi, tapeugah sikrek mantong, neuyue meudoa, meudoa mantong. Han. Ureuëng jak meungadu nasihat, jak lakée nasihat, han dosa tanyoe walaupun dumpeue peugah. Nyan meunyoe ureuëng nyang meungadu keu peukheun keu keusedihan mandum nyan, beuranggapeue masalah meunyoe geuneuk meungadu bak ureuëng nyang beutôi hana salah geuhnyan. Tapi nyang salah geuhnyan meunyoe geureumpok ureuëng-ureuëng mandum jak peugah. Bak ureuëng jih geupeugah, "Hai, kon larat mirah," geupeugah droe geuh. Droe geuh na meupaké ngon lakoe, lakoe na paké ngon inong geuh, na peue-peue lé kadang i rumoh geuh. Geujak peugah bak ureuëng mandum laju. Nyan seubeuna jih hareuem peugah. Pakon hareuem peugah? Karena ureuëng nyang tapeugah mandum nyan han ék memberikan nasihat geutanyoe. Barô jeuet tapeugah bak sidroe ureuëng nyang ék beunasihat. Nyan. Ladôm geutuléh bak internet, bak Facebook. Ya. Nyang keuh, bak koran peugah-peugah aéb nyan, ureuëng koran mita péng sagai. Tanyoe, brok desya. Mandum dosa. Tanyoe nyang peugah aéb droe teuh bak koran dosa, keumudian ureuëng peugét koran dosa, ureuëng baca dosa geuh cit. Ha. Ka ureuëng korban. Korban jiwa. Nyang keuh nyan, meunyoe ladôm ureuëng meunoe geubaca untuk geuambil peulajaran, nyan hana dosa cit dah. Ladôm kan geubaca, oh, rupa jih brok that akai si nyan. Ha, ka meunan, meunan, meunan ju. Ka paih that geuh nyan, paih that bah beujrai. Nyan ka dosa ureuëng-ureuëng baca. Teuma ureuëng peugah beurita bak TV nyan, na teujadi zina sagoe nyoe, zina sagoe jéh. Nyan seubeuna jih buet nyan geuyue tôb, geuyue tôb, kana nyan aéb. Nyoe jak peugah mandum. Gob na péng jih, tapi dosa. Dosa rayeuk that na peugah-peugah gob man. Karena wajéb geutanyoe tatôb aéb gob, aéb droe, mandum-mandum aéb nyan wajéb tôb, keucuali tapeugah bak ureuëng nyang beutôi-beutôi geunaseuhat geutanyoe, geubi jalan keuluar. Nah, meunyoe tapeugah bak ureuëng kon geubi jalan keuluar, geutamah geuadu domba tanyoe, huköm jih hareuem. Nah, maksud kan, meunitée tanyoe meungadu bak soe? Oh, meunyoe meunitée meungadu bak mak droe, ya. Ipeugah brok, ipeurumoh meunoe-meunoe. Nyan hareuem peugah seubeuna jih. Meunan cit, aneuk tanyoe meungadu bak tanyoe, ipeugah brok lakoe-lakoe. Nyan hareuem tanyoe tajak deungoe. Keucuali barô hana hareuem lé, tanyoe ingin tameuncari solusi. Ha, keucuali untuk menasihati. Ha, meunyoe jak peugah aju, nyang keu nyan, hai ka lakée taleuek aju keudeh, nyan. Tamah peubrok. Nyan tanyoe-tanyoe dosa, dosa teuh. Ha. Nyan han jeuet tapeugah. Adak brok gob han jeuet tapeugah, brok droe han jeuet peugah cit. Bah brok droe teuh aju, kiban man tataubat. Pane na daya peugah, sabeue brok tanyoe kon bak manusia daya peugah, bak Allah Taala peugah. Duek aju bak musala, taubat aju, istighfar meusiribée goe, peugah bak Allah Taala, lôn na pernah brok. Ha, bék daya peugah-peugah bak ureuëng. Hai meunyoe jak meungadu, jak peugah-peugah haba nyan bak tanyoe, tanyoe tabi solusi sagai. Ha, dan tajaga aéb gob, nyan wajéb jaga lom. Kemudian dalam penglihatan meunan cit, penglihatan tanyoe bék taeu nyang hareuem-hareuem. Juga penglihatan tanyoe beugleh. Tiada Tuhan kecuali Droeneuh, ya Allah. Ha, nyan segala doa-doa tu. Nyoe panyang that mantong doa. Enteuk amalkan ubé-bé ta amal enteuk. Nyang ka biasa nyang bèk tinggai lé. Nyang ka biasa taamal nyang bèk tinggai-tinggai lé. Nyang ka biasa tapeubuet. Na astagfirullah hanteuk peulom buleuen Rajab kan. Nyang ka biasa tapeubuet bèk tinggai-tinggai lé. Teuma nyoe keu bahan ileumèe tanyoe treuk. Ha, kadang-kadang treuk na ureueng baca doa berarti ka na lam kitab mandum. Ileumèe bani na simacam, ka cukôp le kan. Ha, teuma nyoe meunoe jih, peubuet ubé-bé sanggôp. Peubuet ubé-bé sanggôp ju. Nyang bèk tinggai nyang wajéb dan nyang bèk peubuet nyang hareuem. Peue na aneuk tanyong lom? Nyan tanda lé. Allahumma inni as'aluka ridha. Ha, panyang dong. Sama-sama mandum. Wallahu a'lam bishawab. Peue na tanyong, na tanyong lé habéh. Watèe na mantong. Saboh tila asa. Hana lé, hana lé tabaca sama dia. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa la yamutu, hayyun. Halaman padum tasot? Tabunoe. Subhana rabbiyal a'lal aliyil a'lal wahhab. Nyan, nyan. La ilaha illallahu wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ha, nyan teuma doa inoe kan doa lheueh seumayang mandum oh. Tajak bak kubu tabaca nyan meuseu. Hai zikir. Ha, bak doa. Bak doa nyan jih tatamong, bak doa baca bak kubu nyan. Turi. Kan seubeuna jih ateueh nama taziarah kubu geuturi mandum. Ha, watèe tabaca zikir bak kuburan, ataupun di mana pun nyan teurahmat bak teumpat nyan. Maka jih meunyoe tanyoe tameudoa bak kubu langsong, hana payah niet keu soe ri, trok baju keudroe, toe sapeue. Trok. Mandum trok. Meuseu inoe tameuzikir rumoh, berarti nyan trok rahmat rumoh. Tameuzikir di meulasah, trok rahmat meulasah. Tameuzikir rumoh droe teuh, trok rahmat cit. Tameuzikir bak jalan, trok rahmat bak jalan. Tameuzikir lam moto, trok rahmat lam moto. Tameuzikir bak kubu, trok rahmat geutanyoe dan keu ureueng lam kubu. Ha, nyan maka jih meunyoe doa bak kubu hana meusti takheun nan soe ri lam kubu. Treun laju keunan. Ha. Ya, ha. Bang ka takheun nyan ka trok rahmat. Meunyoe rumoh meusti tameudoa keu ureueng chik nyan baru takheun keu mak teuh, takheun keu ayah teuh kan. Ha, ka, meusti keu ngon, takheun keu nan geuh nyan, pulan bin pulan, meusti inoe tasama dia. Hana tajak bak kubu, payah takheun nan teuh. Ha, taseubut nan teuh kan, tabaca doa kan. Tapi meunyoe bak kubu nyan hana payah kheun nan hari. Ban tameudoa, ka trok. Pakon? Karena tiep-tiep teumpat tabaca doa teurahmat. Bak paih bak kubu, teurahmat jih inan. Ureueng lam kubu peureulèe rahmat. Nah, ureueng lam kubu kan lagèe karam lam laôt. Nah, meunyoe ureueng karam lam laôt, adak tatiek bak pisang pih geucok cit. Meusti tatiek bola geucok cit. Meusti tatiek tong nyoe teucok cit. Karena meunyoe ureueng teungoh karam nyan, peue-peue nyang tatiek geumat geuh nyan, supaya geuh nyan bèk nom geuh. Maka ureueng lam kubu nyan peue-peue nyang tabaca jeuet. Tabaca zikir, seulaweuet jeuet, mandum-mandum manfaat keu geuh nyan. Teuma kulhu bèk tuwoe cit, beuna meulhèe goe. Ha, kulhu beuna meulhèe goe. Bèk sigoe geupeugah. Sigoe jeuet that nan, beuna meulhèe goe. Ha, kulhu nyan beuna meulhèe goe. Ha. Bèk sigoe, man ladôm ureueng ka meukarat that ka sigoe toe baca. Peugah ureueng kulhu nyan beuna meulhèe goe. Bèk sigoe. Apalagi meunyoe ureueng ramé-ramé bak kubu, meunyoe ureueng ramé-ramé bak kubu, sigoe tabaca. Saboh idang bu berarti ramé-ramé pajoh-pajoh. Ha. Kiban? Ha. Beuladé duek na neupeujeuet lom. Trok doa inoe beliau nak beuladé duek. Meunyoe rahmat berarti nyang paleng toe, nyang paleng le trok, nyang jiôh tu ka dit lom. Rahmat. Meunyoe doa, meunyoe tameudoa, dak beurangkapat trok. Ya Allah, neubi rahmat keu kubu jih. Inoe tameudoa keudeh trok. Meunyoe tameudoa trok aju. Nyoe kon tameudoa, tabaca zikir keudroe teuh. Taduek keudroe teuh, tabaca surat Quran keudroe teuh, tabaca ayat-ayat Quran keudroe teuh. Nyan teurahmat bak teumpat nyan, ureuëng jiôh nyan ka dit bacut. Meunurot nyan, meunyoe dalam peukheun keu adat geutanyoe nyan mantong geukheun saboh kawasan, keunan trok mandum. Nyan lampôh meulasah peuti, saboh lampôh meulasah. Nyan kheun saboh kawasan. Meunyoe ka beda-beda kawasan, nyan ka jiôh bacut, ka jiôh. Jiôh bacut. Jiôh, jiôh bacut nyan jiôh. Kai lheueng lom. Teutap na manfaat, tapi ka jiôh. Teutap na manfaat. Hai trok-trok cit, teutap na manfaat, tapi ka jiôh, ha. Lagée lampu cit. Meunyoe hana lampu mandum, ka itam mandum, seupôt. Meunyoe ka na lampu bak teumpat nyoe saboh, ureuëng inoe sa uma na lampu jih. Ka hi jih. Ha. Tabaca i rumoh lom tu. Adapun inoe tabaca, takasat laju keu kubu jih. Trok laju. Ban takasat kubu jih, ka lagée takirém santée keudeh laju. Inoe taduek meuteu. Beurangkapat jih taduek, takirém keudeh u Arab meuteu, bak nak keu Nabi. Trok cit. Ha, nyan meunyoe ka takirém nyan beurangkapat trok. Ya Allah, nyoe lôn baca kulhu sa nyoe beutrok keudeh-keudeh kheun. Nyan ka trok. Hana hék that na, tinggai takheun mantong sikrek. Nyang peutrok Allah Taala sapeue. Tanyoe tinggai peugah trok. Padahai meunyoe tinggai peugah trok meunan, tanyoe beu-o cit mantong, ha. Bak kheun lé mak teuh. Sidroe keuh meunyoe peureulée péng tinggai peugah trok. Ipeugah aju, peureulée aju. Nyoe bak ureuëng chik teuh. Meuseu tanyoe bak aneuk teuh, droeneuh mak meunyoe peureulée ureuëng peue tinggai peugah trok. Peue peureulée kompor gas, peue peureulée listrik, peue rekening listrik, tinggai peugah aju. Kan ka peugah aju. Bak Allah Taala hana tapeugah-peugah nyoe. Nyoe tapeugah aju sikrek. So. Tusoe. Tusoe, geupeugah lé malaikat. Nyoe pat na hadiah daripada aneuk gata, nyoe pat na hadiah daripada mak gata, nyoe pat hadiah daripada ureuëng sampéng rumoh gata, pulan bin pulin, peugah mandum. Kon tanyoe hana peusan seubut nan. Tanyoe nyang tukang kirém geuturi lé ureuëng nyan, nyan geutanyoe. Tanyoe meunyoe takirém seubut nan. Tanyoe meunyoe takirém tuléh nan beugét, na keunan takirém ngon apa tuléh nan beupah. Tapi ureuëng nyang cok kiriman keu tanyoe geupeugah treuk nyoe nyang kirém ureuëng jih. Jadi, tiep kirém-kirém nyan keu aneuk-aneuk ureuëng almarhum nyan ramé. Geuteusoe nyang kirém-kirém nyang sering meudoa keu nyan. Toh, ya. Toh. Geupeugah lé malaikat. Nyan tugaih malaikat peugah. Toh. Nyan makin le rahmah, makin meudoa keu tanyoe. Ureuëng lam kubu meudoa jih keu tanyoe treuk. Toh. Hana, memang geumeudoa ureuëng lam kubu jeuet meudoa gob. Nyoe keudroe geuh hanjeuet meudoa lé. Keu gob jeuet meudoa. Nyan keumeunan leubeh kureueng nyan. Wallahu a'lam. Sama dia. Ka ada sama dia lé, tuléh-tuléh nyang leupah ila hadratin Nabi Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. أجمعين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن